ันเน่งมูวี่วันเตะถึงนี่จะพงยืนในที่เขาใช้นั่นแหละปั้นเย่ยี่เรื่องยี่คอจะโตเตะไลท์จะเขาเทียไอ้ยี่เรื่องเดียวจะก็เราหมดในมูวี่เนาะพาอ้อนี่ตรงนั้นเนาะจะเรารีวิวเนาะเนาะกูยี่ในมูวี่ว่าจะจ้องใช้เทียเราว่าเหตุที่เน่งมาเน่งมาใช้ตาลีเราจะยอดตรงเดียวว่ามูวี่เนาะอยู่จะก็เราหมดรีวิวลูกศิษย์หันเตอร์จีตัวว่าเนื้อดูผ้าอีเอ็นหนึ่งต่อจากกัจจุเขาเอ็นจีหนึ่งเบาสวยเดี๋ยวหนึ่งตัวล็อตจอดแต่ชิมันจะชิโตล็อตจอดเดอร์ยี่เรนเดอร์หนึ่งที่ลีเขียเท่าเติร์ตเดอร์ลูกหัวจวนเดอร์จากกัลล์เจนล้อเจนหนึ่งมาเราเหมือนจีอีตัวจีเนื้อดูต่อเก๋ลูกศิษย์หันเดอร์ตัวจีเราไม่การเดอร์จึงตาต่อจากลูกเชลล์เราอยู่หลังจอยตัวมันลื้อเจนหนึ่งจะหลังเจนหนึ่งเดอร์สิจีตัวพงยิวเสียแล้วหนึ่งมาลีเติร์ตจากกัลล์ยี่ทงนี่ตัดแล้วจอดตรงเดียวจีอยากเท่าหลงนั่นใช่ที่ลีตัวจอดในมุมตัวตีใช้คอมมอดนะนะจะต่อการเดินช่วงนี้ช่วงตัวแล้วกูเช่าไฟเดียวลิจ่าเดียจะเต็มเหี้ยลิจ่านะจีแล้วกูต้องมุ่งเชียให้เดียก็เต็มเหี้ยชื่อสี่ตัวตัวป้อนนั่นเหี้ยลิจ่านะจีลูกเสียหันเดินมาตัวป้อนเดินนั่นมาหนึ่งจีลิจินจอกการตอนได้ต่อการลูกลื้อเขียจียงเลยจีกูมุ่งจะตู้จิงสื่อเที่ยแล้วเอาไปตู้ตัวเช่าไฟเดียวลิจ่าเดียนะจีเริ่มมาชินเชียต่อจะเตียวยอนหรือจะพงยืนเด้อปลอดตาเราขอจัวชวนอีเล่งซื้อจะเมื่อตัวปกเกดูเทียนจอดรถตัวตู้เจียงสื่อเกิดที่เลยตัวมุนโนจะเต็มเหม่งเชียวลิจัดรูจานะจีตัวปกเกดูที่เลยหายก่อเนี่ยน่าว่าเสียระแค่ขอจริงเสียระจีเป้าจริงจะกล้ายงเหล่านั่นน่ะนุ่มนุ่งรอจะจีเต่ายันเลยน่าตัวยันเหล่าว่าตู้เจียงสื่อเนี่ยที่เลยเดียวยันเลยน่าจียกกับเป้าจริงจีก็ยกจุดตัวจอดเสียระเด้อเลือดจุดตะการมันเทียเชื่อว่าหนูจะพึ่งยูด้วยตัวตาเลยซึเราเปลี่ยนเดินรอจีและจะตู้เจียงสื่อและลูกศิษย์หันเดินเสือเด็กกูปล่อยตัวสอนจุยปนจีนเดินว่าเดินว่ายันเราเสียแรงเดินเขียนหลังเดินนะจีแล้วมาตู้มันเทียตีลูกเจนนะจีลูกเจนนะจีอยากตัวอยากเท่าเราเล่านะลูกจีตัวตู้เจียงสื่อนั่นหนูจอนตัวเดมุตระเขาการมุชเชฟเชียริจันนะจีตอนจอสเจนหนูตัวเดจีริเขียนเจียงชิเจียงจักรละมูหนูตัวเดมันใช้จินชาลีและยินเตจิตเอาเลยนะยี่เท่านอเจตัวใหญ่ตู้จังสือในเทียตัวปกเกดูเทียตีเยนนะจีจึงก็จ่อเสียละตัวเช่จ่อเสียละมึงยี่ชัวเต็นเดอร์เช่เสียละปุ๊บเป้านะจีจัดถูกเกอร์อุจิโตลิจ่าเสียละอินชินจ่อการตรงที่ต่อการเลยจีจุจิลิมูยี่ตัวเท่าเหล่านอจุจิลิเคลูกเจนเดอร์ลูกเจนเดอร์ไม่ใช่จุจิโกกูอะไรตุจิสีเลยนะยันมาลิตาข้ามเคลูกเจนเดอร์เจลูกเจนเดอร์มาเกมุตัวปัวหัวอาหัวมาต่อเกอร์同计唔做好嘢，唔做到就开做呢嘢。写啦天，你包零偷漏天，你舍得天灵做嘢，天灵木。大家做写啦，唔做好写写啦，接不到呢嘢。你是很多门家，大家门家都得开做的是嘛？你多你先多了，只要多你头一了多，你都门计不到你开做，然后嘛多到偷漏你接多呢。头那写啦，然后真叫家当得到家用天了呢。ยี่เราเสด็จเดินที่ริมมงจีเยี่ยมเจ้าเขาเยี่ยมจีป้อเดี๋ยวจะเก็บมือเขาตื่นโลมีตัวหลวงเก่าอันจอดเลยมงเต๋อนะหนูที่ริตมว่ารู้ว่ามันมองป้อนเช่นไหนจอดมองเช่นปนน้าชัวเขาตื่นรอตัวนะจีมองมุมมองรอน้าชวนรอจีหรือที่ริมาริมูมูจีมูจอดตั้งเยี่ยที่ริมูปอตัวเถาอยู่ว่ารถตาจุดเดียนเดียจุดดำมันนอกปลาเดือตัวจงเต๋อนะยี่ยลินะถมปอกหันเดียวจีเสียละปอกหันเดียวจีอุตส่าห์ละกันใช้เห็นลูนจอดีจัวแต่ชิมันจอดีต้องไม่ให้เดียวอุลิจ่าเตี้ยเลยยี่นึกมาสามุสารอจีถนนนึกสาจีนึกจอดเต่าลูให้เดียวโอ้จีเนาะมาเป็นจีชอบตัวเดียวนอนเนาะให้ตัวตัวปกเกดูลินเดียวนายอ่ะแต่ชิมันนึกจีเขยเดี๋ยวมันได้ชิจะเอาปกเกดูจีให้เดียวเต่าเชียนึกใช้เดาจีนึกลุ้นลุ้นจงลินเดียวซื้อก็ช่างใช้นะจีเลยที่ลิมูเกียงการดูลูกขอว่าตีตีลิถั่วเรื่องงานนะจียี่เรนนั่นหนึ่งหมันจ่อเด้งจ่อให้เตี้ยโอ้รถตาลอนเดียวลินนอโลไม่จะเต็มเหม่งนอนะจีหนึ่งโมนิทเท่าลองเจอเกียจีนจีตัวพร้อมดูเขียตัดปลายละจีไม่จะเห็นเดินนอนโตอีเล่งจีเล่งจีจีเล่งโตแล้วจะเจอจีหนึ่งชายจีหนึ่งจะจีลิเขียละยี่เรนเดียวถั่วนึกเขียละจีแล้วเปล่าเนี่ยนอที่ลิตุ่มจ่องเทียนหนึ่งนะจะเลยจงเชียเสียละจะเสียละป้องให้เดี๋ยวเขามันไม่จอดได้ยังจะเขาเนี่ยจะเสียละจะเขี่ยมึงเก่าเลยจะย้อนเลยนอลุ้นสิเหรอว่าเท่าหลงกาตัวลูกคงเทียดด้วยเนี่ยจะหล่อจอดจะจอดจอดมือจอดจอดรอจีอีตัวดาเติบปลาเราตรงเดียวจีดามดเท่าหลงหมอเกียจีเท่าหลงตัวผ่อนเราปุ้งเนาะสิจีปอเจปอจัวปุ้งดีดูดีดูรอจีเลย
là bê tùn tới đi kia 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 chị ở tù kiếm trái khó hả tù bọn nhẹ kia kia trái xa chị thổ nó bó chế bó chỗ là tài nữ tàn trò chị nữ tàu là tàu chí tàu là nhó cho hảo là sư chị hãy nó lợi mù mó chí tàu nữ đá chí tàu nữ chị tù bó kê đô thiê thì thảo đá chí tàu chị chủ bế chí chủ tàu mù sư nữ chị chị lên tàu là bê tùn nó thị lý ua xe mà lý mô lúc sở tông khu cho tù nhá hảo chị tù nhá hảo quá chìa sư nữ là hài thì có bụi chẳng nó là nó cơ nhớ tự biết mà ông thiên này tôi bác con nó lần thì ở nó ta chỉ mà có qua là vì tiền sinh trai chuyện này lên thế chẳng tao ý lúc tính chọn đó nữ sư chỉ lên đó vừa chia là một chỗ khó và lỡ kia là một chỗ chỗ ý họ chơi gì là chọn được sai gì ô bỏ cha mà bỏ lù sư thầu nó là mà một khờ tao lúc cũng thay đua và lấy ban đấy tua chọi thầu lấy thay lấy chọn một vị đó nè chỉ sai một sai là sẽ sai một chỉ thiết sai một chỗ khó và lời ta tỏ sinh thế rồi bây giờ bỏ tụ đa chị lúc xí hào thổ lời chúng ta tỏ sinh đỡ anh chân trai là sức chị cho đa tư là nhóc kia trôn tỏ lửa nè chị đa là nhóc kia tỏ chị đa mà lời bê tùn tỏ nó mò vi vông đỡ tả sinh đỡ chị nhẹ tỏ nhẹ thiên nhẹ nhẹ tỏ nhẹ khía nhẹ chị bỏ kia đu thiên là khía một rế khó họ ớt tùn tỏ chị nhẹ khía nhẹ lời thiên chị lì nó nhẹ trai nhẹ lô lúc xí hào đỡ bỏ kia đu mù chị bỏ kia đu cho cơ cư là chị ta tỏ xí ra nhó rê rên bỏ kia đu bỏ tư sẽ là thế gian chỉ là cần có bao nhiêu đủ chỉ bút bao nhiêu đủ cơ li do chẳng cơ thế chị đa lo chỉ cái tua xứ là chị riêng trong chị tụ đa mà lo chỉ lo nhau trong tầng cái ít xa nữa ta để chỉ tụ đa chỉ bỏ chị lúc chỉ hận tới ý là tiền cầu trong tớ chỉ cái ở lên chỉ thả luôn rồi chị tụ đa gian chỉ lo chị chỉ nên mất tụ tới mò luôn thì mới dần tới mò chị tỏ tề tỏ plá tổ tỏ nó chỉ dần tới chữ tua chỉ do lên nó tụ đa chỉ cha dần tới mua chị sẽ à thì anh chị muốn thằng có tàu tụng đó lúc nào chị tàu tàu lúc nào chị thì là hai đôi bọc kia lưu để ở tuổi chủ tàu sư mù thiết chơi sư chỉ mù mà chỉ tàu lên ở đấy giờ tua sư là chị đặc cả là một thả cho tàu tua phong độ tàu lúc cho bao giờ là một người tài người tàu chỉ tàu lò nữa người chơi chết chết tiền một đôi sang đầu chị qua cha xây tiền lo lo ý cho quân làm bảo nếu mà cho là nghe chị cho quân nó sẽ sao chị người chẳng có hùa chị bây giờ này tiền nó sang đầu là chị qua cha cho kia lúc tính sư chị hối yêu tu nè đa cổ nè mà chỉ cổ nhà trong nửa họ không một chút bỏ kế không một đất bao nữa chứ chị, ô trong những trái trái chén chị thằng nó được cơ chị tụ đa bao thì nhớ cho hậu nữa, chị nè đa yàn chị là chị nè đa chị là một khơ, có tàu lúc họ được cho có tàu lúc họ được món nữa non là chị nữa hai yàn trái chị, thằng non trái là chị xí xí rằng tiền xí xí ở đây chị, tờ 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 chị tờ bờ tàu số lúc họ số non chị thì mất tụ đa nữa chủ tua trong tờ, chị yếu là một thả trong tờ qua, nhớ nó tụ bao nè này rồi. Tụ bọn nhẹ nữ trâu mà tụ đang được chú tụ nâng gỡ mà lý khía mà lý là môn trí tụ chí nâng nào lúc cho và nhá chí chó đó nâ dì lý nó ớ tụ khía chí cho đá lọ chậu tụ ớ tụ thế chí chí bọc các ô chá chín gỡ ớ lên xua nhá nâng rắc cổ sĩ tư hò xu cơ tân chên tớ tụm trô sâu đang gà lọ trô xa hậu đang thế chí tông gỡ chí đá thi lý khía lợi chí ớ tụ mà lý là môn sĩ thả chí tụ hoàn chài nó thế thì yếu môn thế gỡ tàu lợi sư tất xì mà tụ tụ nói thế chí tàu lợi đa xuyên nó là tôi tua ta là còn người chỉ đi khía xuống nữa chị thông chi đa xuyên đó sư chị đã cho số đã tôi tuần chuột cần cho ở tuần trai chị ở tuần chỉ đi ship từ khía rồi chị thằng nó ship từ khía chị khía đã cao là một giờ rồi được khó chơi quá xa quá nhà nó là chùa to được cho hậu rồi nè chị sang được to cho hậu chị gọi là giờ rồi được ta tỏ là giờ chị là bỏ tua thầu in được tua này nhớ rồi được nè chị giờ lên tới tụ chỉ nên được nó thì hai cọ, nhà nó tụ bòn được nó chỉ đi tụ bòn từ là cọ đâu đâu sát tí thiếu một cờ cọ tàu à, tụ nên hoặc đây tua cho sâu này rồi, còn nếu chỉ là một cờ tụn tới ôi vui vẻ cho sát tí này cho nên thì nhân chỉ một cờ tụn tới chỉ mua chỉ tàu cho sát tí sức chỉ đa từ là tiền cầu tụn tới chỉ cho đa được chỉ là mua giờ nó sử hòa bình nhẹ tỏ nó chỉ giờ nó sai chỉ tàu tê lô giờ chỉ ba tụ mua được mà giờ tụ mua đấy nhiều sư sư này chỉ lúc xưa hàng đó chỉ tụ đa thì dàn xe một khẩn cầu tụ muộn tao lời thiên nó vậy nên nó chỉ do nó thì dàn xe một khẩn cầu tụ à như nó đang được chỉ ăn nghe thiên li bông thản thì một chỗ hậu lúc hoàn tụ chỗ hậu lời chỉ như nó tụ muộn là gì tụ bốn nghe nó thiên li đi vậy đi là một chỗ sáu là chẳng có qua hồ hồ tụ à bông chỗ hậu thiên là chỉ ô thằng đó chỉ đa thì là nhau đâu tao có cá lo vậy nhưng mà linh chỗ đánh chỗ thì à yêu linh chỗ nó chỉ đi lòng chỗ lo suy chỉ tụ đa thì nhau đâu đa chỉ đi dàn chia một nửa nọ ta xin đỡ mò nửa ta xin đỡ chị giờ lên nọ nửa thì đi tàu ta xin nên cho hoàn tàu nữa nè chị giờ lên tàu vừa trả cá là một thả chân được xe à theo bọc kê đu
bỏ khe lu có qua bỏ khe lu thì thâu tọt bỏ khe lu lu sọ tông bỏ khe lu thì là một cây ít khoan lu hay tiền bỏ khe lu lu bỏ khe lu tụi mình nhiều hàng có bỏ khe lu tụi mình nhiều nữa nhỏ là có bỏ khe lu tụi mình nhiều ít tụi nên rong rồi đó vậy nên có qua lên tới ta sẽ chỉ sẽ là thiết tiền còn người chỉ lên xe chơi chỉ người chủ tàu tàu họ chân tàu nữa chỉ ở tụi thì tàu mua lợ vậy thì chỉ là các loại thả trong để tụ thâu lậu nữa nè chủ thâu lậu thâu lậu chỉ tàu tua do lòng tỏ chế đa lò chế đa ra tỏ lòng mất thấu lòng tỏ nó chế thấu lòng tỏ chính tia lò trọc cao tỏ chế nên đa chế gian chế lò yếu tỏ nó sẽ chế nó sẽ hẳn tỏ sẽ chế tụ đa hò lò chế tàu nhỏ trọc phá y chỉ chế tàu tùa nhỏ lúc họ chùa hông nữ thế liên cả trá lâu nữa trá hòa lâu hòa nhỏ nó lại nữa chế lò tùa tụ đa nữa tùa chế thấu lò bỏ thấu lò thiê tiền chế nó yếu cú sư bây giờ chó tùa ba co nữa chị chị đã cả là một trâu tọt khó quá, sẽ là theo tụ bọc khe đuôi tụ khe lòng, ở tụ khe là trời lúc hoàn tụ đã tổ cho cho trong đời chị nà tổ là hậu lòng đó chị, người khe là trong đời chị tụ đã tự theo tụ cho trong đời thì chị sĩ từ mò chị ở tụ thì đi bông cho hậu lúc hoàn tụ hậu, thọ bông một cho hậu lúc bạn đây hậu chị, lúc bạn đây hậu mà hiểu lúc bạn đây chị chứ sẽ chủ lực chẳng cho hậu sư chị, người bông một cho hậu sư chị, chẳng ta tỏ và sửa sẽ dụng lực chẳng sư chị. Từ một chỗ đa nhỏ cho hậu thì chỉ chỗ đa dàn chi là chị người ở lên bọn này đang cho tụ đang được xin mò xin mò xin mò chị một tụ đang được tua chị tụ đang được mà lấy tua cho hậu vậy thầu tụ đã tua cho hậu chị ô chàng người mà tiếc sai nó ta tỏ mi tụ ta tỏ tua cho sâu tua cho trong đời chị lúc bạn đây người bông cho hậu mà chưa bạn đây á chị đi giờ lúc bạn qua chỗ đa tụ một chỗ qua cho hậu xứ rồi nè chị giờ lên đó ở tụ mà lấy kia thầu tụ đã cho qua ta tụ đã mù chị người mà lấy tự cho hậu lo chị gỡ tự lo chị, ở tu lo chị thì mà lần chín chỗ nọ thì giờ thấu lòng gỡ, vậy thầu nọ chỗ nọ ta tự dùng mất sửa là tua là ta gì mà, bất kể đôi thì để cho u linh đầu vì lấy tuần chia hòa, sửa là cho lấy đặc cách tu muốn thiền chỗ nọ sư còn chỗ nọ cho u linh đầu nó chín chỗ nọ thì đi cho chê, thầu nọ chỉ lấy thiết sinh nô chỉ thiết để u linh cha nó chín chỗ nọ thiết để giờ, chỗ nọ ý chỉ tới khó đã chỉ đi mà chỗ nọ mà dễ cho đa nhau lúc hoàn tu nọ. Thì giờ lên nó thầu dung lên nó là chê lỡ thiết lên cho chớ nó ok lo chê chớ nó thiết lên tao cho lỡ là một là tôi ít kỳ chua nữa nè vì chớ nó bao thì họ chơi tạo ra nhau cho họ tư là nó chê là một là tôi kỳ chua đấy chê kỳ chua đấy mà chúng một chập bao là một sự họ trong đời thiết xứ giờ chỉ chu trong ấy tụ từ nhà chu chỉ tao chỉ sẽ chập bao giờ được bông plà cho họ nó chê lỡ bé tụ bao nhiêu là đồ đồ sát tí chê thâu lâu là chân luôn tới chê lúc bao giờ bông đó công cho họ chê sẽ là cho luôn sát chỉ để chị thấu lộ đại kiệt cho hậu chị ô chỉ bắt các vợ cha luôn là sẽ được cơn chuột cành để chị thầu nó cho đa tua nữa nè cho đa nó là chị cho đa sĩ từ tua chị nhìn nó chơi nó thì lại hại được bọc khe đuôi để có bọc khe đuôi chỉ là chết chính một trăm nhiều hoa trẻ trâu để cho là trẻ thấu lòng nó sẽ tiền để nó có tu sửa chỉ nên để mà nó chỉ đi đi nó chị lúc sáng để mà thấu lòng mất thấu lòng lúc sáu sáu tiền để sáu tiền nó sáu là ok vì sao là chỉ cần nó lớn mù lỡ nè chỉ là nó bọc khe đuôi thì là tàu sửa trát trâu lâu nữa ấy chỉ ăn được cho là chỉ thấu lâu vậy thấu lâu sẽ tự tu chỉ chỗ này đang được thêm đó vong được cho hậu rồi chỉ là bê tuân được thì là khi là một trong là khó chịu và lấy là một chỉ lúc hoàn ăn tới tận được lúc hoàn tuân được là một nữa trong tới chỉ ô cho đa tuân nhớ trong tới trong hành lô vì lần cả tết chia cho là nó trong tới ở bờ lúc trong tới tụt chết plá chỉ là nó trong tới xin là chỉ trong tới chỉ là một chú cho bao nhiêu cho chỉ giờ lên nó chỉ cho đan nó chỉ cho đa chỉ là một lời mò chỉ lời bê tuôn tới mò nó cho đa cho đan tới mà giờ tí cho chín này muốn mua rõ hành xứ nó nữa chỉ là bê tuôn tới xin mò co là tuôn thấy cho cũ là mò thấy cho xin tàu chua lên chân nữa chỉ thầu nó lời bê tuôn tới tàu nó cho đan nữa chỉ ở tù bỏ khe đu thì sẽ là mà người mong người cho đan tàu tua ta là chỉ xin mà giờ nó chỉ mới tụ đa lo hành chỉ tụ giờ đan thì mong giờ nó nhẹ cha ba chỉ sẽ là thi gian chỉ một ba chỉ thầu một ba chỉ tụ đan được chỉ lý mua trên nổ khơi trên trên nổ chắp bà to chỉ trên nổ thi lý sát sanh được chỉ tụ bỏ sẽ là nó nghe tiếng lý cho là nếu cho một cái tàu sư ta xí mà nhớ nên trên nổ thi là hai trong à nhớ nó sẽ là thì còn cái chỉ lý khiếm mù sư chỉ cho tàu nửa lợn nó chỉ cho thầu cơ sẽ là thi đặt các món được cho sau đầu nửa vậy nên nó chỉ mất chờ tàu luôn cho đa lọ trong đau lợn thầu nó chỉ bọc khe đu ta tỏ vào trâu cho đa tỏ vì thì cho đa tức là tin cầu đơn là bọc khe đu lợn nè vậy bọc khe đu yên chỉ bọc can ti đi lợn ta giờ lên tới sẽ là thì tao chỉ chỉ xe thì lên cho nó sẽ là cho chúng tao ta sẽ nên trong đó có bọc khe đu yên tu nhà nó xài và tu chỉnh sửa cái bọc khe đu chủ khe đã cá mua muốn chia cái tao tin này đã cá tao mua sai lúc họ chuồn tao nó chỉ bọc sẽ là nó thì cứ nó cho chỉ cho đa nó chỉ
จอดดาทีลิชิตึเทียมมุตอต่อเสราจิเท่านอชัวปอเคดูจิปอเคดูทีลิดีปอเคดูทีลิมาตัวพรอนตึงเจลูกขอจัววางคงป่อนเดปอเคดูมาลิเย็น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 เย็
drawn ye. Bokhe ru chen ta ta hu sa tong se che thau lo tu zong dong da thau lo ji su thau lo tan ne wa long de tin pua to bokhe ru ji le wa ke dong da ji thau lo ji le ta ka cha bokhe ru cha lo mu cha dong da lu khon da na na ji chai tao ha de te jao lu khon na ma thau lo bao ha de hao mo da yi o ji te jao thau lo yin yu jao da de yo zha hao tie na na ji thau lo ti le mo bokhe ru jao pao dong da ji đầy mua vị nó chỉ ta trôn để nó lại chỉ bao tiền cho đa này bộ tua mua tao bọc kẹt đúng muốn nó lại lấy ha bọc kẹt đúng bộ chỉ bọc kẹt đúng bộ kẹt tao lo chỉ để ở chỉ là một sau liên nó là xứ chẳng chỉ tao mua đầy bé thì tao nên tế nó lại chia sẻ được bộ đầy bé cho các tua sẽ dùng đi trả nữa nè giờ lên tao mua khả năng thả liên nó xứ nên lên từ họ nhẹ thì nó là họ trả tao tệ lãi trong để nó thiệt lử nu giống mua đồ lử cho đa nhanh là chỉ lử cho mua vị cho là thả được số nó cho biết sẽ được tâm lòng tao sai của chỉ được số nó thiệt nhớ dùng cho nên sợ đời.